Hinaspapas kay asociación Wasi Esperanza sutichasqa kay Ayacucho regionpi ichaqa paykuna mañarikuchkan yanapakuyta yapayan kamachikuqninkunata hinaspa yanaparinanpaq paykuna yanapanku warma ergekunata pikuna muchuyllapi tarikunku. Riqsiykusun tumpata qatipaykusun kayta. Ayacucho llaqtapi Asociación de Personas Discapacitadas Wasi Esperanza sutiyuq wasipim uywachkanku 60 unquq llullu wawakunata. Paykuna mañakunku yanapakuyta llapallan kamachikuq runamasinchikta. Paykunam llamkanku sumaq sunqunkuwan kay wawakunapa sasachakuyninpi. Kay Wasi Esperanza huñullam tarikun llapallan Ayacucho suyupi, chaymi paykunalla kay unquq llullu wawakunata qawanku, chay tayta mamankupa wischusqankutam huñuykuspanku sasachakuyninpi yanapanku. Kay Wasi Esperanza allin rurayninqa tarikun yanapaypi wawakunapa sasachakuyninpi, chaynallataq wakcha wawankunamanta, mikuymanta tiwtisqa, tayta mamanpa wischusqan mana allin hamutaq wawakunata, chaynallataq llumpay mana imapas ruray atiq wawakunata. Chaymi llapallan wawakuna chaynallataq llapan wawa kuyaqkuna mañakunku yanapakuyta llapan hatun kamachikuqkuna kay huñu Wasi Esperanza wiñaypaq kawsachun nispan.